Tuzan zong caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Asiahcun Cathiang kan kau hna lai. Matthai thawngṭha dal 16. Matthai thawngṭha dal 16 caang 20 le caang khat in caang 23 ka rel lai. Matthai thawngṭha dal 16 caang 20 le caang khat in caang 23 ka rel lai. Cu caan thawk cun Jesuh nih a zultu hna cu Jerusalem ah ka kal lai i upa hna le tlangbawi ngan upa pawl hna le phungbia cawnpiaktu saya hna nih harnak tampi an ka pek lai. An ka thah lai i nithum ni ah nunter ṭhan ka si lai tiah fiang tein a chimh hna. Peter nih a dang deuh ah khin a hei i kalpi i a mawhchiat. Bawipa, hi thil cu Pathian nih na cungah tlunter sawh hlah seh, tiah a ti. Jesuh cu a hun i mer i Peter cu, Satan, ka sinah um hlah. Na ruahnak hi Pathian ruahnak si loin minung ruahnak a si caah ka caah dawntu na si, tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih than thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hi, hi Bible kan van rel tikah hin te Peter nih hin zei ruangah dah a Bawipa Jesuh nih hin a ka sik timi hi ai fiang kho lem lai tiah ka zum lo. A ruang cu a Bawipa cu fahnak chungin huhphenh ven a timh lio i si i huah ding hi cu ai ruah bak lai lo. Ai ruah bak lai lo. Kha a timi cu Jerusalem ah ka kal lai i upa hna le tlangbawi ngan upa pawl hna le phungbia cawnpiaktu saya hna nih harnak tampi an ka pek lai, an ka thah lai i nithum ni ah nunter ka si lai tiah fiang tein a chimh hna ti. Peter nih a dang deuh ah khin a hei i kalpi i a mawhchiat. Bawipa, hi thil cu Pathian nih na cungah tlunter sawh hlah seh tiah a ti. Nain Jesuh nih a hun i mer i Peter cu Satan, ka sinah um hlah, na ruahnak hi Pathian ruahnak si loin minung ruahnak a si caah ka ca dawntu na si tiah a van ti. Hi ka chim duhmi cu Peter nih hin zei ruangah dah Bawipa Jesuh nih a ka sik timi hi ai fiang kho lai lo. A ruang cu a Bawipa cu fahnak chungin huhphenh ven a timh lioah si i huah ding hi cu ai ruah bak lai lo. A Bawipa cu fahnak chungin huhphenh ven a timh lioah si i huah dingmi khi cu ai ruahchan bak lai lo. Mi pakhat khi na ven hna, na huhphenh hna tikah khin ti nei ruahchan dingmi cu lawmhnak tu khi nei ruahchan ko lai cu mu. Aw na ka huhphenh, na ka venmi cungah kai lawm tuk ti tu khi nan i ruahchan lai cu mu. Nan sik ding kha cu kan i ruahchan la ti ka zum lo. Nan hi ka ah hin tuak hmanh u law Peter zong nih khin a Bawipa Jesuh sinin sik ding cu ai ruahchan bak lai lo mu. Nain zeitinti Satan ka sinah um hlah a ti. Amah kha Satan a ti duhnak si lo mu, Peter kha Satan a si tiah a ti duhnak si lo mu. A ti duhmi cu na ruahnak hi Pathian ruahnak a si lo, minung ruahnak a si caah a ti, ka ca dawntu na si tiah a ti. Kha tuan deuh ah le caang 17 kan rel ah le khuaruahhar tuk si hoi. Matthai dal 16 caang 17 ah khan le Jesuh nih cun Johan fapa Simon mi vanṭha ngaingai na si tiah a ti hoi cu mu. Zeicahtiah hi biatak cu minung sin na hngalhmi a si lo i vancung ummi ka Pa nih an pekmi a si. Cucaah nang cu lungtum Peter na si kan ti. Cun hi lungpi cungah hin ka Khrihfabu hram ka bunh lai i cucu thihnak hmanh nih a tei kho lai lo. Vancung pennak hunnak tawhfung kan pek lai i vawlei cung i na hrenhmi cu vancung zong hrenh a si ve lai i vawlei cung na onhmi cu vancung zong onh a si lai tiah a ti. Tuan deuh ah le Peter nih khin a Bawipa Jesuh sin thangṭhatnak a hmuh. Tuan deuh ah le Peter nih a Bawipa Jesuh sin thangṭhatnak a hmuh. Nangmah cu lungtum Peter na si kan ti a ti. Mu a ti rihmi cu hi lungpi cungah hin ka Khrihfabu hram ka bunh lai ti. Cucu thihnak hmanh nih a tei lai lo tiah a ti. Ka sak lai a ti Khrihfabu. Tlawmpal ah le Satan ka sining kal a ti hoi. Kan van relmi ah khan mu. Peter cu a Bawipa Jesuh sin thangṭhatnak a hmu. Tlawmpal ah le siknak a hmu. Siknak a tong. Thangṭhatnak a hmu. Tlawmpal ah le siknak a tong. Satan ka hnulei um ti ka ca ṭihnung na si tiah a ti. A ruang cu na ruahnak hi Pathian ruahnak si lo, minung ruahnak si caan ka ca dawntu na si ṭihnung na si tiah Bawipa Jesuh nih a sik. Hika hin zeidah kan hmuh khawh dawtmi hna? Pathian nih hin Peter nunnak ah hin thangṭhatnak le siknak a hman veve timi kan hmuh khawh. Hika zawn kan van relmi ah hin Peter nunnak ah hin Bawipa Jesuh Khrih nih hin thangṭhatnak zong a hman i siknak zong kha a hman veve timi kha kan hmuh khawh. A ruang cu Peter a nun ziaza sersiamnak hnga ding ahcun kha aa ralchanhmi thil pahnih kha an her timi kha Bawipa Jesuh nih cu a hngalh tuk. Peter cu Bawipa Jesuh nih a timhpiakmi a phak khawh nakhnga ding ahcun ai ralchanhmi thangṭhatnak le siknak kha Peter nunnak ah hin a herh veve ti kha a hngalh caah khan Bawipa Jesuh nih a hman veve. Thangṭhatnak zong a hman i siknak zong kha a hman. Nihin ah hin dawtmi hna aho kan si hmanh ah hin kan nunnak ah hin hi thil pahnih hi kan herh veve. Minung tampi hi sik kan duh lo. Nun cawnpiak kan duh lo. Nun chimhhrin kan duh lo. Khi na ti ṭha tuk ti lawng kan duh. Na tuahmi ṭha tuk ti lawng kan duh. Mah bantuk lawng na duh si ahcun na nunnak a ṭhang kho lai lo i Bawipa nih an timhpiakmi kha na phan kho lai lo. Cu Pathian nih a kan timhpiakmi kan phak khawh nakhnga ding ahcun Bawipa Jesuh nih ai ralkahmi thil pahnih a hman veve. Peter nunnak ah a hramthawk ahcun thangṭhatnak a hmuh, a hnu ahcun siknak a ton. Cucaah dawtmi hna, Pathian nih hin nangmah le keimah zong kan nunnak a kan hnemh caan um lai, a kan sik caan um lai, thazaang a kan pek caan um lai, nun a kan chimhhrin caan um lai. Pathian nih nun a kan cawnpiak tik zong kan lungdong hlah u sih. Pathian nih cu a fale hna cu a kan dawt i a kan chimh hrimhrim awk kha a si. Nunnak thiang kan neih khawhnak dingah nunzia kan thiam khawhnak hnga ding caah khan nun chimhhrinnak zong hi kan nunnak ah hin a herh ve ti kha chim ka duhmi cu si. Ninai minung tampi hi thawngṭha zong hi mu a si khawh ahcun te thazaang peknak deuh lawng hi ngeih kan huam cang cu. Sik phun hi kan duh bak ti lo cu. Mu nan kan nunnak ah hin a herh dakaw. Thangṭhatnak lawng hi a ngah lo. Thazaang peknak lawng ngah lo dawtmi hna. Kan nun ai remh khawhnak hnga ding cun te siknak zong hi kan rak herh ve dakaw. Mu cucaah cun hi thil pahnih hi Peter nunnak ah Bawipa Jesuh nih a hmannak a ruang cu a herh veve ti a hngalh. Ai ralkah bakmi si mu kha tuak hmanh u law a thangṭhat cu mu nangmah cu lungtum Peter na si hi lungpi cung ka Khrihfabu ka dirh lai van ti bak cu mu tlawmpal ah Satan kal a ti bak ko a hman veve ti kha chim ka duhmi cu si. Cucaah dawtmi hna Pathian nih kan hmai le a kan timhpiakmi sunparnak kan phak khawh nakhnga ding ah hin kan nunnak ah hin Bawipa nih thangṭhatnak a hman caan zong um lai i siknak a hman caan zong a um lai ti kha tuzan ah thazaang pek le sawm kan duhmi hna cu si. Serem ngai hin nun cawn dingmi um lo. Nun ka cawng la na ti ahcun serem ngai in nun cawn dingmi hi um lo. Minung tampi nih hin nun cawn kan duh ti lomi hi serem tuknak dirhmun khin serem lonak hmun ah kal kan huam ti lo. Comfort zung in khin chuah kan huam ti lo. Sia a rem tukmi dirhmun in khin serem lonak hmun ah hin kal kan duh bak ti lo. Kan kalnak pawn serem seremnak hmun kan kawl peng cu. Nan ti caan tampi ah cun mu Bawipa nih hin kan siarem tuk caan te hna a kan tong tawn lo cu. Serem lonak dirhmun te hna dawh a kan ton tawn cu. Kha tahchunhnak ah kan unu pakhat kha a rak ra le room pakhat ah khan ka chiah le mah room kha cu ka chim duh la lo mu. Room pakhat ah khan ka chiah le ai siama mengku a rim nam tuk a rim nam tuk na ka ṭhial hau a ka ti e ka ti ka ṭhial hi zong hi a rim nam ko a dang ha a ti ṭhan mu mah khan ha ma cu a sut khe te khan ai ṭhial lengmang pastor nih mah minu zei ruang dah sut khe te hin ai chawh lengmang a ka ti mah le cu minung an rak tam rih lo pakhat room ah kan chiah la nam ti pakhat room ah kan chiah la nam ti la tu ka room a kawl ka ti pastor nih rak ra a ka ti e ka ti Va kal law bia va ruah a ka ti. Pastor zeitindah bia ka ruah lai tiah ka ti le a ka timi cu zawn ah kha khoika dah thla cam tiah va hal a ka ti. Zawn ah kha ngapi pa chungah pei thla cam Pathian nih a leh kha ti. David kha chiandeih lungkua thla cam le Bawipa nih a leh. Paul le Silas kha thonginn chungah thla an cam i Pathian nih a leh hna. Zia serem tuknak hmun ah cun Bawipa nih a ton lo cun zeidah santlai? Cucaah cun i ṭhial ti hlah seh, atu umnak kha um thai cang seh ti. Ka va kal le mah ahcun suitcase kha kalpi ca rak i tim ṭhan le ka chimh le a na um hau nei ṭhial kho ti lo tiah khin ka ti. Tahin cu kit kho la lo a ka ti. A na i khawh lo zongah Bawipa bawmh hal ko ka ti. Kha ih kha a siaram ti lo. Zeidah tuah ti cu thlacam cang caw. Thlacam tikah cun Bawipa he khuaruahhar an i tong ciammam le a nunnak ah thlennak nganpi a hmuh. Aw, amah lila nih a timi cu ti aw, serem tuknak khaan hna ah khin rak ka chia law Baibal ka rel la le ka ngu la le ka hngilh peng ko la mi cu ti. Mah le cu atu bantuk in hin a um lo cu. Biakinn ah hin hmun khat in mu Pathian bia phuan ṭi um lo cu a hlan tuk cangmi kha si le te kha dawtmi hna. Serem tuknak hmun ah hin nun cawn ding um lo. Nun ka cawng lai na ti ahcun seremnak hmun in serem lonak hmun ah nei thawn a hau. Khakha a biapi tuk ti kha van chim ka duh. Pathian nih hin zeidah kan ton lai timi cu a thim. Bawipa nih hin zeidah kan ton lai timi cu a thim. Hohmanh nih kan i ton kan tonmi hi kan thim kho lo. Atu han kan tonmi hi thim khawh si seh law ahohmanh nih harnak ton kan duh la lo. Ahohmanh nih zawtfahnak ton kan duh la lo. Ahohmanh nih sungzatlaknak ton kan duh la lo cu. Nan kan tonmi hi kanmah nih kan i thim lo. Kan tonmi cu Bawipa bak nih a kan tontermi si. Nain dawtmi hna, nei thim khawhmi um. Cucu zeitindah ka ton lai timi cu nei thim khawh. Na tonmi cu na thim kho lo, Bawipa nih an tonter nain zeitindah hi thil hi ka ton lai timi cu nangmah kut bak ah ummi si. Ka van nolh ṭhan lai mu. Kan tonmi cu kan thim kho lo. Bawipa bak nih a kan tonter cang. Namah na tonmi kha lunglawmhnak he maw na ton lai, lungfahnak he dah na ton lai timi cu nangmah duhthimnak ah ummi si. Nangmah kut bak ah ummi si ti kha van chim ka duh. Cucaah kan tonmi cu kan thim kho lo nain kan tonmi kha zeitindah kan ton lai timi cu kanmah kut ah ummi si kan thim khawh ti kha van chim ka duh kha tahchunhnak ah Genesis ah zeidah kan hmuh Genesis dal 30 le dal 7 ahcun ka kau lem ti lai lo Joseph kan hmuh i Joseph nunnak kha zoh usih law ti Joseph nunnak ah kan harnak a tonmi vialte kha a taktak a ngaingai te cun khi ningcang lo lawng te an si. Ningcang lo lawng tein harnak kha pehpeh in a ton thluahmah. Khi a chim chim duhmi cu a sual ruangah khan kha kha a tonmi si lo mu. A u le nih an hnahchuah ruangah khan harnak kha ningcang lo in sual phawtnak a tong ti kha ka chim duhmi si mu. Kha mah ton kha a duh lem lai lo cu Joseph nih. A ton kha a duh bak lai lo nain Bawipa nih a awnh le a ton bak ko. Bawipa nih a onhmi a si caah a ton bak ko. Ai thim kho lo, kan tonmi kan i thim kho lo cu. Dawtmi na thim ko, aho nih dah thih te hna kan duh lai? Aho nih dah sungzatlak te hna kan duh lai? Aho nih dah ningcang lo sualphawt te hna hi ton kan duh lai? Nang kan tonmi cu Bawipa nih a kan thim piak. Kanmah nih kan i thim kho lo. Ka hin Joseph zong amah nih cu ai thimmi si lo cu Bawipa nih a onh cu. A onh tikah zong hmanh law Joseph cu ningcang lo um pakhat hnu pakhat in sualphawtnak kha ton thluahmah ko cu mu. Kha. Nain a mak tukmi cu hi ka hin ningcang lo in Potiphar nih khan Potiphar nupi nu nih khan sual a phawt i Potiphar nih thong ah a thlak cu mu ningcang lo bak in ti kha a i zong a ipi bak lomi kha ningcang lo sual a phawt i thong ah a thlak. Mah thong a thlakmi ruangah khan Joseph kha lungfak le thinlung chiakhatnak kha rak i tlaih sehlaw mah a tonmi ruangah khan ti Potiphar cungah khan a lung rak fak seh, a nupi cung lung rak fak seh, a u le vialte cungah khin lungfahnak le thinlung chiatkhatnak kha rak i tlaih peng sehlaw bawi ṭhutdan kha a phan kho hnga maw timi ka biahalnak cu si. Bawipa nih a timhpiakmi bawi ṭhutdan kha a phan kho hnga maw dawtmi hna? A phi cu a phan kho lai lo. Kha a tonmi ruangah khan lungfahnak le ngaihchiatnak le thinlung chiatkhatnak kha mah harnak ningcang lo sual a petu sual a petu cungah khan lungfahnak rak i tlaih sehlaw mu thinlung chiatkhatnak rak i tlaih sehlaw Bawipa nih a timhpiakmi kha a phan kho naisai lai lo. Nain zoh hmanu Joseph nunnak zeitluk in dah ai dawh tiah cu mu lehrulhnak caan a nei cu mu kha Bawipa bak nih a cawisan cu mu kha Egypt bawi ṭhutdan bak ah Bawipa nih a ṭhutter cu mu. Lehrulhnak caan a nei. A u le zong kha lehrulhnak caan a nei. Zeitin ti a u le hmanh nih zeitin an ti na sal kan si ko hi an rak ti cu mu kha na sal kan si ko ti an nau cung an tuahmi cu an philh ve lo cu aw mah caah cun na sal kan si ko hi ti an rak ti mah lio khan Potiphar nupi zong kha thongtlaknak thong a thlak khawh ve ṭhan ku cu a lehrulh khawh ṭhan ko cu chim duhmi cu lehrulhnak caan a nei tuk ti kha ka chim duhmi cu si nan zoh hmanh u Joseph nunnak ah hin zeitin ti a u le kha zeitin ti hna Pathian dirhmun ah cun keimah le keimah cu kai chia lai lo a ti lehrulh cu Pathian rian si ti keimah rian a si lo ti mah cah cun Pathian dirhmun cu keimah le keimah cu kai chia lai lo ti mah te kha dawtmi hna ka van rel ta hmanh lai mu a mak tuk ning hi ti kha zoh hmanh u law cun a unau pawl hrimhrim kha an ra i a hmai ah an kun i na sal kan si ko hi ti an ti sihmanhsehlaw Joseph nih cun a thawh hna i a timi hna cu nan thinphang hlah u ti Pathian hmun ah khan keimah le keimah cu kaa chia kho lai lo ti Pathian nih zeitin ti lehrulh cu keimah rian si tiah ti ni na minung tampi cu Pathian dirhmun han kanmah le kanmah hi kan i chiah le Bawipa a ṭuan ding mi kan ṭuan khan dih kanmah tein kan i lehrulh dih cang le Bawipa nih a ṭuan ding mi kha kan ṭuan khan dih le mu Pathian dirhmun kha kanmah nih lak kan timh kha Joseph nih a dirhmun kha ai theih tuk i Pathian dirhmun zong kha fiang tuk a theih caah khan a timi cu Pathian hmun ah khan ti keimah le keimah cu kai chia kho lai lo. Keimah cu Pathian ka si lo caah lehrulhnak kha nawl ka nei lo ti kha ka cung i ṭhatlonak tuah awkah khua ning khan ti. Ka cung i ṭhatlonak tuah awkah khua ning khan sihmanhsehlaw cu nan khuakhannak cu Pathian nih thil ṭha a canter a ti. Ka cungah ṭhatlonak khua ning khan sihmanhsehlaw cu nan khuakhannak cu Pathian nih thil ṭha a canter tiah a ti. Joseph nih ai fian tukmi cu hi thil hi Bawipa nih a onh ruangah ka cungah hin a phanmi si a ti i cu ruang cun Pathian timhmi a um timi a hngalh tuk. Cu ruang cun mah ningcang lo sual a phawtu cungah khan a lung a fak lo. Thinlung chiatkhatnak zong an cungah a nei bak lo. Cucaah Bawipa nih zoh hmanh u law bawi ṭhutdan ah a chiah bak ko. Nihin ah chim ka duhmi cu Joseph nunnak ah khan a tonmi ruangah khan lungfahnak le thinlung chiatkhatnak kha rak i tlaih peng sehlaw bawi ṭhutdan kha a phan kho la lo timi kha chim ka duhmi cu si. Bawi ṭhutdan a phak khawhnak cu kha vialte kha ai tlaih lo. Cun Hannah kha zoh hmanh u law Samuel pakhatnak dal khat caang riatnak ah te Hannah kha nau a ngeih khawh lomi ruangah khan te a va nupi a si vemi Peninnah nih zeitluk in dah a zawmhtaih le a nehsawh timi cu Bible kan rel ahcun kan i fiang tuk ko lai cu mu. Inn khat um ṭi i nau a ngeimi nu nih a ngei kho lomi a hei zawmhtaihmi zeitluk thla a fah hnga te Hannah nih a tonmi khi mu kha. Mah ah khan a cheu khi he te va le buai hnawh fa ngeih lo ruah nupi le buai hnawh mi khi ka ton ve tawn hna cu mu. Ka nan amak tuk hi ka hin Hannah kha ti fa a ngeih khawh lomi ruangah khan Pathian hmai kawl loin a va cungah khan he te rak ṭap sehlaw he te rak phunzai peng sehlaw Pathian nih a fapa a kapmi Samuel kha a hmu kho la lo cu. Nain mah nau a ngeih khawh lomi ruangah khan a va cungah pakhat hmanh a phunzai lo. A va cung zong a ṭap lo. Pathian hmai tu a kawl. Pathian hmai a kawl tikah cun Pathian nih profet Samuel a pek. Peninnah he zong ai tahchunh lo. Peninnah cung zong khat tluk in nehsawhnak zomhtaihnak a ton ko nain lungfahnak ai tlaih lo. Cucaah dawtmi hna, nehsawhmi nu zomhtaihmi nu cu profet a hringtu nu ah i chuah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ah hin mi nih nehsawhnak zomhtaihnak na ton tikah hin na lungdong hlah, na ngaihchia hlah. Pathian kut nih lam hmuhsak an duh. Pathian nih amah kut hrimhrim hruai an duh caah hin na nunnak hi thil hi a onhmi si. Bawipa nih a onhmi si. Hlawtnak na tonmi vialte, kaltakmi na simi vialte, hlawtnak na tonmi vialte hi Bawipa nih amah nih lam hmuhsak an duh caah a si ko. Cucaah cun caan tampi cu minung sinin hlawtnak kan ton tikah khin ti kan lung a fak kan ngaih a chia. Nah taktak la ngaingai te cun minung sin hlawtnak kan ton tikah hin ti Pathian sin lam hmuhsaknak a ra peng ko timi kha philh hlah usih ti kha tuzan zongah thazaang pek le sawm kan duhmi hna cu si. Voikhat cu naute kha ka hei duh ve cu mu naute kha ka hei duh ve i pulpit hmai tiah khan ka Bawipa nangmah duhnak si cu hong ka zaangfah ve ko ka ti ma kha zeidak khi si ka thinlung khi a va kek kuai tuk ka ti lai cu a va kek kuai tuk i thla ka cam ka mitthli ka kai hnawh ti rawl ka ul lio kha si ka van ṭah deuh ah khan cun khi ka ka luak khi hong chuak mi lo ko cu ka dawt ni kha a ka zoh le a hei ka zaangfak lo ma si hnga ka zei ka thei lo a hei ka kuh le keimah hi fapa pahra na ka sung deuh lo ma ka ti a hei ka kuh le ka dawt a ka dawt keimah hi fapa pahra na ka sung deuh lo ma hei ti cu Elkanah nih Hannah hnemh bakin kan hnemh ve hei ti maka Elkanah nih Hannah hnemh nak si cu si ko si ko na sung deuh ko na sung deuh ko Kha ke zeidah ka chim duh mu? Pathian hmai Hannah nih khan ti Pathian hmai kawl loin nau a ngeih khawh lomi ruangah khan a va cungah rak ṭap seh he tiah phunzai seh a va nupi pakhat Peninnah hi khan rak i tahchunh seh law dawtmi hna hnahchuahnak a khat hnga cu i Bawipa nih a timhpiakmi Samuel hmanh kha a rak ngei hnga lo cu. Nain Hannah nih cun zeidah a tuah? Dawtmi hna, Pathian hmai a kawl tikah Pathian nih profet Samuel a pek. A mak tuk. Samuel cu a no tein Bawipa aw a thei. Cun profet lawng si lo. Israel mi a donghnak biaceih tu zong a si fawn. Cu hnu ah dawtmi hna Luka del nga cang li zong ah khan aho nunnak dah kan hmuh ti si cun Peter kha si ko mu. Peter zong kha Bawipa Jesuh nih na lawng he thawn deuh law nangmah le na hawile nih khan nan sur khe nga kha chep hna u ti lio ah khan Peter nih ti Bawipa ti zan khuadei kan vorh ṭulmal ko nain zeihmanh kan tai lo a ti mu cikhat te khi cu khi kan ti kho lo mu zan khuadei kan vorh ko nain zeihmanh kan tlai lo tiah a ti sihmanhsehlaw a ti nangmah nih ti ko u na ti ahcun sur cu kan cheh rih ko lai tiah a ti zoh hmanh u Peter kha rak i tangdor hlah sehlaw Bawipa Jesuh Khrih tangah khan rak i tangdor hlah sehlaw Bawipa nih a fialmi sur khan nga kha rak chep hlah sehlaw khartluk khan khuaruahharnak kha a hmu kho la lo. Zeiruang dah khatluk in khuaruahharnak thil kha Peter nih a hmuh ti si ahcun Peter cu a rak i tangdor i Bawipa Jesuh nih a fialmi kha a tuah tikah a thinlung a van ṭhumh tikah a ti kha mu zan khuadei kan vorh sihmanhsehlaw kan tlai lo sihmanhsehlaw nangmah nih a ti Bawipa nangmah nih nawl na ka pek ahcun ka tuah ko lai ti cu cu tangdor taktak si cu mu nangmah nih na ka fial caah ka tuah ko lai ee keimah nih cun zan khuadei ka vorh cang zeihmanh ka tlaih ti lomi si nain na ka fial ahcun ka tuah ko lai ti a van i tangdor mu a van i tangdor tikah cun zawtmi hna Bawipa nih a van fial bantukin a surin nga cu an van cheh tikah cun ti an sur cu tleh dih hnik aa za tiah ti a tam tuk caah khan an sur cu tleh dih hnik aa za ti zeidah ka chim duh Peter kha rak i tangdor hlah sehlaw Bawipa nih a fialmi khan a sur i nga kha rak chep hlah sehlaw nga a tlaihmi ah khan khuaruahhar a rak hmu la lo ti kha chim ka duhmi cu si. Mu khuaruahhar a hmuhnak cu Pathian bia tangah ai tangdor i nawl a ngeih caah khan a si ti kha van chim ka duh. Cucaah cun dawtmi hna, zei bantuk na ton hmanh ah mu zei bantuk na ton hmanh ah zei bantuk dirhmun na phak hmanh ah hin Bawipa Jesuh caah cun a biapi mi si lo. A ruang cu Bawipa Jesuh caah hin a si kho lomi zeihmanh um lo. Cucaah cun Bawipa Jesuh caah cu atu lio hin zei bantuk dah na ton timi hi a biapi lo. Zei dirhmun ah dah na um timi hi Bawipa nih cun dirhmun chia tuk na ummi zong kha a ṭhami an thlen khawh ko caah khan Bawipa Jesuh caah a poi lo ti ka chim duhmi cu si. Mu zei bantuk dirhmun na um caah zong ah khan Bawipa Jesuh nih cun ti na dirhmun khi an thlen piak khawh tukmi si caah khan Bawipa Jesuh caah a poinak um lo. Mu Nain a biapimi tu cu mah na tonmi thil tu kha zeitindah na ton, na leh ning a si timi tu kha a biapi deuhmi tu kha si ti kha van chim ka duhmi cu si. Cucaah dawtmi hna, na lungdong hlah, i ngol caan si lo, i ngol hrimhrim hlah. Atu i thla na cammi a phu a phi na hmuh rih lo zongah nei zuam tluk in zeihmanh na nunnak ah a phi na hmuh rih lo zongah i ngol hlah, i ngol hlah. Pathian mi si na duh ahcun amah caan le amah process te kha kan zulh hrimhrim a hau ve cu. Ne minung tampi khi zei kan ti lai khi process khi zei kan ti lai khi kan huam lo. Hngah timi zong khi kan huam lo. Thil khi si colh seh ti kan duh cu ka van chim ko lai mu nih zong a chuak tuk cu kan upa pakhat kha rak ra cu a rak ra le ni thum ro kul la le Pathian ṭhawnnak ka co la le Laitlang ah ka tlung la le aw vai a zengmi thla ka va camh hna la a ka ti cu mah khan a zengmi thla ka va camh hna la ti ni zeizah thla na ulh la ka ti ni thum a ka ti mah cun kan chim hna la ni thum a ul a ni thum ni ni chiar te sa dah hmawm ni chiar te sa dah hmawm rawl zong cu ul ve sa dah zong cu hmawm ve le ani thum nak han ya mi sa dah rim ka thei e sa dah na hmawm ko rua e li lo te in ka hei ti cu mu le ka hmawm ko sa dah cu kul lo ro ka ul sa dah cu kul lo ro ka ul ti Mak tuk. Malaysia kan pa Dr. Van Ram Uk he thawngṭha rak chim i a thlan rak um i thla kha rak campiak hna i kan pa pakhat kanmah kan khuami kha kan chung kha si thla rak campiak i zanriah thla thum chung nu ulh la ti 12 cung paoh khi nei la lo thla thum chung nu ulh la ti a ngah tuk siapa kai lawm tuk ti cu le bus station kan i ton paoh cu kuak hi a pak peng ko cu la kan chung si caah khan a min cu ka van chim duh la lo mu ah mi zan lei le na rawl le atu hin ni a zeizah nak thlen cu thlen hnih lawng ai duh khat kei lim cang thlen hnih lawng ai duh hlei ni nu cu zeiman nei ti lo ti ei ti hlah ei ti hlah voi khat dawh kai ko cu ati le a zia kuak hi te nu ul lo ka ti kuak hi te nu ul lo ti le a ka campiak lo khan kuak ul ti ṭung lo hlei ni nu a rawl va ei ti hlah ti ko cu te. Zeidah chim ka duh ti cu minung tampi hi khi Pathian mi si kan duh. Asinain Pathian lam zulh kan huam lo. Phiatlan lawng te kan kawl peng. Thlarau lei zong phiatlan kan kawl cu. Laimi chinchap hi cu ti lam hmanh ah hin mu lampi zulh a huam lomi mu lamphawk le khi phiatlan lawng te a duh phun kan si le ti mah kan lungput hi a tlau rua lo ka ti. Atu zong thlarau lei kar kan hlannak ah hin ti caan tampi cu nun cawn kan huam lo. Nun cawn kan huam bak lo. Kha tahchunhnak ah ka van chim ko la mu. Voikhat cu ka pa le ka nu kha a rak kan tlawng. Ka pa van ruk le ka nu kha kan tlawng. Mah lio kha ka nu kha a dam huaha lo, a khua sik pah le amah a khua sik in ka pa kha a khua sik ve la ti a ruah. Ang ka leng ka hruk le vai phoih hlah ti. Na kalnak tiang kha nei phoih la lo ti. Le mah khan ani hei chim ko ning law mah kha kan upa pakhat kha anih kha vai motor ka pa kha mongh piak le anih kha a dam huaha lo. Anih kha a dam huaha lo tikah khan anih kha aircon chei ti lo a dam lo tikah khan Le ka pa kha le ka nu nih angki a ehtermi ka ai phoih ngam ti lo tikah cu ka pa kha AC chuah piak hau cang. Angka leng kha ai phoih ti lo tikah cu a lin tuk cang cu aw. Motor a mongh piakmi hi a cumpi rai tlang tuk hei le aircon phun ah kan le a har ngai mi ka si. Mah cun mah ka upa nih a ka chimh si. Kan khualtlawn kalmi na nazi pasarih deng bak si ti. Ah, a ka ti. Ai phoih bak lo ti. Ka pa i phoih ko ka nu um ti lo a ka ti la ai phei ṭha na ka khawl sual la. Ai phoih bak lo. Pasarih pasarih chung ka ai ruk ko. A ol la lo cu. A ol la lo cu kha thil kha. A pawngkam ca zong ol la lo cu. Nain a hnu ah mah motor a mawngh piaktu nih a ka timi cu aw tampi nun ka cawng ee ti. Tampi nun ka cawng. Aw mah minung hi ti anmah um anmah hmaika cu i hrukter i mu um lo ah khan thil kha khi veih chiah khawh tuk simi mu a caan ah cu minung zong Pathian hmai le minung hmai han ai felter mi le khi ai veiter mi kan lo nan ti behind the scene ka ti lai cu mu minung hmuh lo nak hin kan rak si lo ning te hna mu khi nun tampi ka cawng tiah khan a ti le kai chim duh mi cu ka bia hram thok bantuk khan ti nun cawn ding ah khin a olmi thil um lo ti kha ka chim duh mi cu si mah ca cun Dawtmi Pathian mi si kan duh ahcun Pathian a lam kha a process zong kha kan zulh a herh. Mu nun cawn caan kha man ngeihter kha a biapi tuk. Mu nun cawn caan kha man ngeihter kha a biapi tuk timi te kha thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah cun nun nan cawn caan hi a taktak ahcun ti khi thluachuah caan dawh si cu mah ca cun nun kha cawng ko hna si ti kha sawm kan duh hna. Minung tampi cu khi a phichuak lawng kan duh. Mu tahchunhnak ah khin zarhkhat thlacamnak in nikhat te thlacam i lehnak hmuh duh deuh phun kan si. Le a caan ah cun thla ka cam piak hna khin Bawipa nih anmah tin cam hna seh a phi ngah hna seh a ka ti ah khin van cam ko van cam lelaw ko an ka ti cu. Van cam lelaw ko. Bawipa nih na hal ah an chimh ko lai cu an ti cu. La aw a ka chimh khawh ko e ka thei lo. Kha zoh hmanh u law zarhkhat anmah nih khan va cam hna seh law tahchunhnak ah nikhat nak ah Bawipa lehnak an theih lo hmanh zarhkhat ah an theih khawh men cu mu. Ka kha nikhat te i mi nih pahra van cam i a phi nga an duh deuh cu. A thla camnak khan nikhat te i van cam i a phi nga an duh deuh cu. Zeidah ka chim duh nun cawn kan huam lo timi ka chim duh mi mu. Kha ol ten thil khi hmuh kan duh a phi lawng hmuh kan duh ko cu nun cawn kan huam lo cu. Cucaah a taktak la ngaingai tiah cun dawtmi hna a phichuaknak hmanh in nun cawn kha khi man ngeihter deuh hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah ni nih ah hin na pawngkam na pawngkam na uk khawh lo i na pawngkam na thlen khawh lo ahcun ti nangmah na lungput ziaza khi i thleng hmasa hmanh. Cu tikah cun na pawngkam ai thleng hrimhrim te lai. Mah caah cun a pakhatnak bik ah te tuzan ah kan pawngkam i thleng hna seh ti kan duh ahcun kanmah kha i thleng hmasa hna u si ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cun te midang thlen kha cum ko rih seh kanmah thlennak ding ca tu ah hin kanmah tu nun cawng ko hna sih kanmah kha i thleng hmasa ko hna sih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah dawtmi hna zei bantuk kan ton hmanh ah Pathian cu zumh awk tlak a si. Cucaah cun mu na lung dong hlah Pathian hi zum ko ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Kha Korin cakuat pahnihnak dal nga caang sarih van kau ta usih. Korin cakuat pahnihnak dal nga caang sarih. Zeicahtiah mithmuh in si loin zumhnak tu in kan kal. Korin cakuat pahnihnak dal nga caang sarih. Zeicahtiah mithmuh in si loin zumhnak tu in kan kal tiah a ti. Hika zawn te ah ti van chim ka duhmi cu kan i ruahchanmi a kan thlauter lotu cu kan hmuhmi thil hi si lo mu. Bawipa sinin kan i ruahchanmi a kan thlauter lo tu cu kan hmuhmi an si lo i kan hmuh lomi natein kan zumhmi thil kha an si ti kha van chim ka duh mu. Cucaah dawtmi hna Pathian fa na sinak ah zei bantuk na ton hmanh ah Pathian nih an timhpiakmi ahcun an timhpiakmi ah hin zumh awk tlak tein um ko ti kha sawm kan duhmi hna cu si. Atu na tonmi thil vialte khi zeihmanh lo caah si la lo. Atu i nun na cawnmi vialte le harnak na tonmi vialte khi khi a sawsawh ah ruat hlah mu. A sawsawh ah ruat hlah. Zeihmanh caah a si la lo tiah khin ruat bak hlah ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Zeihmanh lo caah cu a si hrimhrim la lo. Nangmah ṭhatnak caah cun a si hrimhrim ko la ti kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. A ruang cu Pathian pennak lam cu pangpar phahmi lam si lo mu. Cucaah cun Khrihfa lamthluan hi khi ol tuk hin ruah dingmi si lo mu. Cucaah cun hlaphuahtu zong nih Khrihfa lamthluan cu pangpar phahmi lam si lo ee ti hling le so in a khatmi lamthluan a si tiah ti mu. Cu chung in cun ti dawtmi hna nun kha Bawipa nih cawng hna seh ti a kan duh mu. Cucaah cun nun cawn hi biapi tuk ah chia hna usih law siknak kan ton tik zongah khin kan lungfak hlah usih ti kha chimhhrinnak kan ton tik ah khan i lawm ko hna usih. Kan ca ṭhatnak si ko a si sawh sala lo timi te kha tuzan ah hin ti thazaang pek le Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Kan nih hi ti Bawipa nih pastor nu hmang khin ti thazaang zong a kan pek caan um a kan sik caan zong um mu. Tahchunhnak ah khin hei chim ko si la a luan ciami hna cu pangpar khi ka rak tuah cu mu atu cu dawdawt nih tuah cang ka rak tuah i mah khan ani kha a rak ka a rak ka hneksak ko kha kei ka thei ve lo cu aw a meng pangpar cu ai daw tuk e a ka ti cu aw pangpar cu ai dawh tuk e a ka ti le kei nih khan kai lawm ka ti mu le kai lawm tuk ka hei ti cu aw a hmai bak chia hi le ziah kai lawm na ti a ka ti ko cu le ei ziah pangpar cu ei dawh tuk a ka ti le cu kai lawm ka ti lo cu zeitin hme ka leh la ka ti le mah khan hong hong a ka ti le zung khan bak ah khan kai lawm na ti mi cu nangmah tuah mi pei lo cu a ka ti he ka lung chung ka tuah ko cu ka ti le Jesuh nih a tuah ti ca Bawipa Jesuh nih a tuah ti a ka ti ko hi mah kha ti khan atu cu thank you na ti la lo thank you Jesus na ti la ka ti mah kha e ka ti atu kha cu kai theih cang le ti atu cu crusade ka tuah tawn cu mu crusade van lim pong hi a kan hneksak peng ve cu oh good job a van ti ah khin oh thank you ka van ti ding le eh kha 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 a ka sik hoi la a ka sik zel lai te oh thank you Jesus Bawipa Jesuh nih a lim ka ti good oh ka hei chim duhmi cu ti hlan ah cun ti khi tahchunhnak ah khin oh oh kan tuah piak ti bantuk khi oh kan chuh piak ti bantuk khi ka hei ti tawn rua khin mu le Bawipa Jesuh nih ma chuh nangmah nih mah bantuk tete khan te ke kan biachim holh rel hmanh khan tam tuk kha nun a kan cawnpiak timi kha chimh ka duh. Mu kan i harnak caan tete khi um ve. Mu voikhat na cu angkaleng kha an ka pek le keimah nih cun mu a yin ngai in ka ruah ko le kai hruk ko cu thawngṭha chimnak te khin ti kai hruk le mah ahcun kei nih cun mi cu a lungtling bak ko lai tiah ka ruah caw le a kep te zong hra ai si mi te khi si ko. Mah cu thawhlawm pek te ahcun ka va kal le a van ka zoh bak van ka sawh le zei ruang dah ma angki kha nei hruk ka lau tuk le zeidah a cang ka ti le zei ruang dah khawt nei hruk lo ma kha nei hruk ti ko a van ka thut le van ka cawn piak thil hruk ei kong na zi pakhat van ka cawn piak thawng ṭha chim di thil hruk ei kong na zi pakhat van cawn piak timi hi a har ngai mi si le mah cun Ai, kai lawm tuk, kai lawm tuk ka ti. Atu ah khin cun, zoh hmanh, mah tluk kan cawnpiak le dah tu tlawmpal te nei ning deuh i ti. Kai chim duhmi cu mu, a caan ah cun thazaang a kan pek caan zong um ve ko ee. Mah zong kha te a har ngai, a kan ti lio cu a har ngai. Na ka van ruah ṭhan i aw mah a kan timi zong hi ti a kan dawt cah pei si ko hi kan ti. Mah cu thawngṭha kan chimmi ṭha tein a ngaih mu atu ka dawt khi a khup nir ke mang tawn. Elder nih a rak ra a khup bak fak taktak a rak bengh le kan lau. Stop. Ti bak sa ko mi vialte hmai ah khin mu kan ning a zah caan zong khi um. Mu kan ning a zah caan zong khi um. Nain ka chim duhmi cu Peter nunnak zongah khan Bawipa Jesuh nih thangṭhatnak zong a hman i siknak zong a hman. Cucu Pathian nih a timhpiakmi a phak khawh nakhnga ding caah a si. Nin ah nangmah le keimah zong mah bantuk chimhhrintu hna kan neihmi kha rak i lawmh tuk ding si. Cucaah cun dawtmi hna mah bantuk chimhhrin na ton tikah na lungfak hlah. Na va sinin chimhhrinnak na ton tikah na ngaihchia hlah. A caan ah cu keimah zong khi thawngṭha ka chim la le ka dawt tuzing ka thawngṭha zeidah lawh ka van ti ah khan um a ti a thaw khi van chuah cu mu um not bad a ti bak hin cu ka thin hi hi te bak hin um cang a ṭha tuk na ti lo ka ti le a ka timi cu ah na va cu na ka theih ko cu ka nupi hi a ṭha bik in siseh ti kan duh a ṭha ko e na chimmi kha a ṭha lo ka ti bak lo nain na chimmi thawngṭha tete na khammi kha ai keih lo ka ti mah ruang ah khan not bad ti ai na ka daw lo ka ti le ka ṭap na ka daw lo ka ti ka mitthli bak hi tla thluahmah ko kai pheh bak lo mu hi tluk i zanchiar thawngṭha chim hi a ol mi a man a rel mah zong hi o ka dawt zanchiar thawngṭha chimmi pe na si cu a ṭha ko ti zong ti lo i mu not bad ti te hna cu ka ti makhan makhan kei anih nih kha anih nih kha van ka hal ve ka dawt tuzing ka thawngṭha hi zeidah lawh van ka ti ve ka ka let lo van chim ko van ka ti van chim ko ti le a ṭha ko ka van ti le oh a ṭha ko lo ma si van ka ti ve ṭhan le kei chim duhmi cu kanmah nupa zong khi he ta feedback kan i pe le a hnu ah khin cun ti atu ah khin ka van fiang a hram thok ah cun ti a ka ti tuk ti ah khin ka dawt cung zong khin ka ngaih rak chia oh ziah a nupi thazaang a ka pek lo ziah a ka sik peng a ka sik peng oh khi tahchunhnak ah khin thawngṭha ka van chim la ka van khi khut atu crusade ka kal ah khin live khin a van ka bih chu mu a van ka bih la lo hotel ka van phak ba ka chan la le dawtmi na sam kha ṭha te ne riat lo mu na angki na kha pum lai thla lang nei bi ta lo ma a collar kha ye ai ai khi ai ngi lo van ka ti bak ah khin cun khi ziam ma long cun na ngiat ma on ta ke kei chim dun atu ah khin cun ti oh asi ta ke thawngṭha timi cu ti khi a zei pa um pei sunparnak Bawipa pe ding kan si cu kan thil hruk ei zong siseh kan zei zong tin pei Bawipa sunparnak pe ding kan si cu kan ei ah siseh kan din ah siseh Bawipa Jesuh min in pe si di awk si cu timi kha anu khin ka van hngalh ṭhan te khan oh ziah Bawipa nih pei ti ka ca ṭha tuk mi va ṭha pe a ka pek hi a taktak ahcun na ti ṭha tuk na ti ṭha tuk timi peng nih ka nun hi a ka remh ṭung lai lo siknak te hna le nun cawnpiaknak ka tonmi nih pei ka nun tampi a ka thlen cu timi ka van hmuh tikah khan atu khin ka a cungah kai lawm tuk cang mah ca tuzan thazaang pek kan duhmi hna cu nan va le sin siseh nan nupi le sin siseh mu nan pastor te sin zong si ko seh evangelist sin zong si ko seh chimhhrinnak tete nun cawnpiak nan ton te ah khan te lungfan i la hlah u nuar hlah u mah tu khan nun cawn i zuam u nangmah ca ṭhatnak a si ko e zeihmanh hi zeihmanh lo cu a cang hrimhrim la lo na ca ṭhatnak si ko lai timi te kha thazaang pek kan duh hna kan dihlak te ca Pathian nih thluachuahnak kan pek pek ko seh. Bawipa thlacamnak kan nei hna lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak himin nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Sile.